Dam maw Zomi? Tuni-in ah gam thak ah gamtat thak, ngaihsutna thak cih thulu gen nuam ing. A zahtakhuai President Zomi Innkuan Portland le naseppih makaite, thudotpi advisors te le upa, nu le pa khanghamte le sakpan khangpana zin le leng hong uap hong kihelte le Zomite lawmte, Friends of Zomi in Portland mate, tuate le mipi ka sisan ka laizompihte, note khempeuhte aw, tuni-in ah note mai-ah hun pha ngahin hih bangin gam thak ah gamtat thak, ngaihsutna thak cih thu tawh, tuni-in ah deihsakna thugenna tang ka hih manin, hih ciang hong tunpih a masa in ah i Pasian tungah minthanna, vangliatna, ukzawhnate om tawntung henla, ama tungah lungdamnate i pulak masa ahi hi. A 72 veina Zomi Nam Ni na khut taklam ciat uh lenin kong nohsiat hi. Kim le na paute high five na kinohsiat un mate. Okay. Greetings. Okay. A diakin ah, Zomite a lawmte, Friends of the Zomi, we are indeed very honored that you come and grace this august occasion. For the Zomi, we have not had this privilege before until we come here and you welcome us. Thank you for welcoming us to this new land. Mate, hih gam ah hong dawn hih manun a nakpi takin a lungdam hang a tung masate. Tua hi kei leh, because even now, even this year, some of the Zomi were not able to hold the Zomi National Day. And our thoughts are with them. Tuni-in ah i sanggam Zomite, Chin Hill ah, Kawlgam ah Zomi Nam Ni a zang thei lo mun pawlkhat ah om ahih manin tuate i lungsim ah i phawk uh ahi hi. Leitung bup Zomi Innkuan ah General Secretary ka hihna tawh ahi zongin, tuni-in ah hong kihel nuam mahmah, hong kihel thei lo ka zi Siamah Cingpi in zong Singapore panin ah, tu-in ah zong live in ah hong na en a, aman zong deihsakna i khuapihte tangah na na gensak in, cia manin ah ama minin zong na vekpi un ah na khut taklam uh Zomi Nam Ni kong len ahi hi. Bek tham lo ah keimah mimal mahmah in zong note na vekpi un ah na khut taklam uh kong len hi. Tuni-in ah Zomi Nam Ni mun tuamtuam ah kizang khin a, ei a tuni-in ah a hun lem pen le a nuam pen hi-in ah, kei a dingin ah tangtan mahmahna pen Zomi Nam Ni a khatvei ka zatna ahih manin angtang hampha kisa in le makaite deihsakna, advisors te deihsakna, mipite nong angvanna uh nakpi takin kei le ka lawmnu Cingpi in ah note tungah ka lungdamna uh hong pulak kik nuam hi ung cih hong gen nuam ing. I program tua teng tawh zo ta lehang zong nak thupi khin mahmah hi. Cultural items mate, Zomite in ah aw, gal i zawh ciang, sa i zawh ciang a i aihna mate, tuni-in ah i samanpa, i sawngpi kappa, Pa Thangpi mate, aihna, ahi zongin President pate in ah han la sa a thau hong lot ciangin mate, hong lam ciangin ah lei hong tat ci, hong tot ciangin mate, tuni a i Zomi Nam Ni, minam mah hong bawl Pasian in ah hih banga ei amah tungah lungdam ko kik thei leh, minam ah hong bawlna angtanga tua banga hih bang pawi i zat theih pen nakpi takin ah manpha semsem hi cih ka mu ahi hi. The Zomi likes to celebrate When they hunt and they hunted a big, ahih kei leh a big bull or a big animal, and they shot, and they like to celebrate, they want to celebrate, they want to enjoy and sing, dance, and celebrate with friends and relatives, or in fact, the whole village celebrate success. Tuni-in ah Zomite in ah i lawhcin ciang ei bek a lawhcing hi lo-in ah i veng i paam in hanla sa in ah tua i lawhcinna pen minam i hihna mate ahi hi. Kum simin ah Zomi Nam Ni kizang in ah nuam semsem a mate. Tuni bangin ah ngeina i lakte, naupangte lahte, den zong lah lai dingte khong pen nuam semsem. Kum lui sangin ah tu kum nuam zaw, tu kum sang mai kum nuam zaw lai ding ahi na. Ahih manin ah Lengtong Pauno lakam kawm pak hi leng, sen le ik thei leng a ci ngei kei bang ahi na. I wish I could go back to my childhood. Ahih kei leh naupang kik thei hi leng, Zomi Nam Ni nuam semsem ahih manin ah hut kum tampi zang nuam lai ing mate, nuam semsem ahih manin ah tuni-in ah khangnote na hampha uh a, naupangte na hampha zaw lai sem uh hi. Bang hang hiam cih leh Zomi Nam Ni nuam semsem ding ahih manin a hampha minamte hi hang. Tua ahih manin note kong dampih hi. Ahi zongin ah tuni banga Zomi Nam Ni nuam taka i zat nadingin le a nuam semsem a i zat theih nadingin tuni-a hih mah a maigual a tu i khanghamte, i pute, i pite, i upate in ah a nop loh hun sung khempeuh thuak keikai-in, guahzu ta leh, nisa ta leh, haksa ta leh, gal om ta leh, tua bang hi ta leh, a na thuak keikai man un ah amau tuni-in ah hih tan hong tun uh a, en nuam takin ah a zang thei i hi hi. Tuni-in ah i khanghamte khempeuh, tuni-a hih sadang omte khempeuh i pahtawina i khut beng ziahziah dih ni ei buai. Nakpi-in ah, let's clap for our seniors. They have strived and they have brought us this far. That is why we can celebrate today in this manner. Hih banga thupi taka i lawh theih pen a masate, i nu i pate hang hi. Tua ahih manin ah zahtakna pen ah i pahtawi uh ahi hi. A nuam het lo hunin a na pang teitei uh hi. Kolbulh, ahih kei leh khaukhihna tawm ding phialin a na pang uh a, bek tham loin hih tan i tun theih nadingin gam thumna i delh lai-in, gam nihna i om lai-in, gentheih haksatna thuakin, nekzonna, giahna, omna, vaksuk vaktohna, patauhna tampi hong phulpihna tuni hong tun ahih manin ah, tuni-in ah i nu i pate, i pi i pute hangin ah hih tan a tung i hi hi. Tua ahih manin ah amaute a manphatna uh khangthakte in, naupangte in i mangngilh loh ding tuni-in ah i phawk den dingin ah i kitheisak kik nuam ahi hi. Bang hang hiam cih leh Socrates in ah, Aristotle in ah, "The whole is greater than the sum of its parts," ci a. Zomite hih bang, hih bang, hih bang teng a kigawm ciang Zomi hi i cih duanduan sangin Zomi hi hang i kicih ziau ciangin tua pen thupi zaw hi a cihna hi. A tuamtuam, i kuakaih a tuam, tua bangte i gen pen a thupi hi masa lo-in ah, i vekin ah Zomi hi hang i ci a i dinkhop ciangin tua pen a thupi hi zaw hi. Hih gam pen state 10 a kigawm ciangin ah America a kibawl hi cih sangin America a cih lian ciangin ah United States a cih ciangin ah tua pen thupi zaw hi. Tua ahih manin ah a tuamtuam a kigawm hi lo zongin ah gui khat, khauzang khat banga a din ciangin ah a thupi zaw hi. Tuni-in ah hih san ah hall dim a i tut zizi pen minam khat hi hang cih i lahna ahih manin tuni pen a thupi mahmah. Kei nang in ah i minam i hihna a dinpih, a lakkhia i hi hi. Tuni-in ah hih banga i tut zihziah theih nadingin, lam nuamtak i et theih nading, lasa siamte in ah la hong awihna, Zogam ngaih la hong awihna, i gam hih bangin ah hong pahtawina uh pen a vaihawm om kei leh a piang thei lo ahi hi. Mate, Tuni-in ah i makaite in ah nakpi takin ah gimin tawlin hi ta leh uh, nasepna pan a ciangin ah i president pa bang sa nam hawm a, mate, i tuni a i pi i pute kiangah sa nam hawm a pai hi. I president pa, i makai pa, amah kudai, amah personal a, amah a pai hi ta zen hi. Tua bang a sep ciang, tua bang a semte makaihpihte in a zuih ciangin, guai, tuni-in ah hih bang a nuamtak a a tu hithiat thei ahi. Ei nasep pan pai-in, hiah pai-in ah, hiah i tut ziau pen a baih mahmah tawh kibang hi. Ahi zongin ah hih bang a i tut ziau nadingin i makaite in ah na sem uh a, i makaite in ah a kiho uh ka zak sim ah, tukum sum khon nuam deuh ei ci uh hi. Nungkum sangin tukum sum i don ciangin membership fee ahi zong, gen vai ahi zong, Zomi Nam Ni bawl nading ahi zong, vai khat peuhpeuh i gel ciangin mipi in ah, aw hi maw ci-in ah, makaite ci-in ah hong pia pahpah uh hi ci hi. Bang hang? Zomite in thu kingaihsun mahmah ta hi cihna ahi. Tua ahih manin ah Zomite in ah kikhang lo ta bek tham loin ah, Zomite in ah lamsaupi, mate, kitung ta hi. Ahih kei leh lamsangpi, kahlei sang kikahto ta ahi hi. Ahi zongin ah tuni a i makaite in ah hih bang a nuamtak a tun theih nadingin i makai luite in ah lamsaupi a tonpih masa ahih manin, tuni a i makaite a dingin a nuamtuam ahi. Tua ahih manin ah i nunglam a makaite zong, tuni a i makaite zong i pahtawina i khut beng ziahziah ni hang. Let's clap for our leaders. They have brought us far. Maw, bang hang hiam cih leh, they sacrifice and they strive for excellence. Ahih kei leh, for the betterment of every one of us, for the society, for the community. I makaite in ah amau nakpi takin ah na hanciam uh hi. Tua ahih manin ah i makaite zahtak ding hi hang, i makaite pahtawi ding hi hang. Tua ahih manin nute in ah nau awih la na nei a, bawi awng khang mengmeng aw, pama lui dawng hong bang aw, pama lui dawng nong bat ciang, nu thakhek pa thakhek aw, ci-a nau awih la, nute in ah nau luai vei a, hih bang a, aw, a nau ihmu a veivei a, hih ni khat ni ciangin ah ka thangkhek ding a, amah in kei mun hong mawh ding a, ka dinmun hih sangin ah hong lamsang zaw ding hi, a cih uh pen tuni-in ah i makaite in ah hong tunpih in, i minam Kawlgam ah i om lai-in Zomi Nam Ni hih bangin ah a zang thei lote hi hang a, hih bang a zang thei lo bek tham loin zat ding hong kiphal lo, i ngeina hong, i zat ding zong hong kiphal lo. Tua bang panin ah i makaite in ah hanciam tak a a hihnate uh Topa in ah gamthak ah suahtakna gamah hong tun in, ni khat khit ni khat a nuam se bang kahtohpih ahi hi. Tua ahih manin i makaite zahtak ding hi hang, zui ding hi hang, hong cih uh leh zui ding hi hang, mang ziau ding hi hang. Tua hi leh amau ei a dingin thusiang gel lo hi. Tua ahih manin ah mipite in ah i huh zawh kei leh zong, makaite in hong cih bangbang, sum piak ding leh, sep ding ahih leh zong, i huh theih leh inn veng tan va tonpih ding, hih ding hi hang. Na niangdawn nading na cih bangin ah sum pek khat pek nih i piak zawh leh zong huh ding hi hang, dingkhawm ding hi hang. Tua pen i minam zia ahi hi. Gal maisa mai-ah Zomite a kitaisan lote hi hang a, niang tawh a kidawn hi hang a, niangbel tawh a kidelh, a lawhcing om leh, tua bang ciangin ah niangbel tawh a kidelh, ahih kei leh a liam a bai khat om leh niangbel tawh puanza tawh kidelh a, a kituam, kidelhte hi hang. Tua ahih manin ah makaite i dinpih ding pen mipite in ah i Zomi Nam Ni bek hi lo in ah nisimin ah, nisimin ah i hih ding ahi hi. Ahih hangin ah taktakin a ci lehang mate, i makaite bel a gel bek hi in, ahi na, Mangte in bang ci a, "Behind every successful man there is a successful woman," ci mate. A lawhcing pasal khat i nungah a lawhcing numei khat om ci hi. Ahih hang tuni-in ah tua pen khek ni mate. Zomite a dingin ah, "Behind every successful man there is a supportive woman," ci ni ei mate. Pasal a lawhcing i cihte i nungah numei a tawsawn mahmah khat a na om hi ci ni ei. Ahi na, hi lo hia nupite? Nupite in ah na pasalte uh hong tawsawn mahmah na hih manun, tawsawn mahmah na hih manun, dinpih mahmah na hih manun, na pasalte uh in ah pawlpi na sem thei, minam na sem thei. Tua ahih manin ah no hang mahin hih dan a kitung thei ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah, oh, behind every successful man there is a very supportive woman. A nungkik nawn lo dingah a nung pana a nang khat om ahih manin hih tan a kitung ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei zong hih bang kizemin hoih mahmah ka hi ve maw? Ahi na, hoih mahmah, president pan bang hong en in ah hoih hong sa hong en en hi lai ve. Ahi, a taktak a bang hang hiam cih leh tuni a ka silh ding pen ka zi in ah hih na silh in hong ci ahih ciangah Singapore pana hong control hong ci in ah hong vaikhak ahih ciangah kong silh ciangah hong kilawm pah setset ahi na. Tua ahih manin hih bang i tunna pen Topa in ah numei hong piakte in ah na pasalte uh nong dinpihna hang uh hi. Bang hang hiam cih leh pasalte pen maw, hong pahtawi, ahih kei leh hong phat vanglak kha leu cin mate, a bul lam a pawngah vive hi ung ei. Ahi na, nupa khat om hi ci a, a pasal pen thadah lua mahmah in lo kuan ngei lo, tua bang khat pen a tanu, numei tua nu in ah la hoih sa ahih ciang tenpih hi. Ka tanu aw, hih a pa tenpih lecin bang ne ding na hi uh hiam ci hi. Pa aw, lungkham kei in ci a, a kiten uh ciangin ah a numei in ah, a zi in ah, ka lawm aw, nang na sep kul lo hi. Nang lo in zong, nang sep lo in zong kei an ngawl lo hing mate. Nang khat leltak pen hong vaklah lo ding hing. Ka innkuante na gawm, pasal khat bek cih tadah ka innkuante na tawm ka vak sa hi, ka vak zawh hi. Tua manin nang na sep kul vet lo hi ci a. Tua ciangin ah a zi lo kuan ni a kithawi ciang pasal zong pai a, a nung a zui in, hong kuan ken ka ci lo maw ci. Lo a tun ciangin ah na sem lo in inn ah na om hi, lo buk ah na om hithiat in ci a. Mate. Tua ciang pasal pen lawp semsem, pasalte pen mawng ci vanglak leu cin pai a pai ka. Tua ciang a ciah in lampi ah, aw u aw, lampi ah ka singtom mate na na khoih et ken maw, nidang ciang ka puak ding hi ci in. Tua le a pasal in zong a zi puan pen a zi mu lo deihtak a pua in ah, a dawn bangmah na ci ken ci. Pua in ah inn tung pan a, inn a tun ciangah a sing pen lei lakhia in ah, he, he, na sing uh zong gik ei, a ci in ah. A bang dia nong pua ken ka ci ve le na gim lua ding, na tui in kong mek diam, tui lum tawh na kisil diam, a bang diam. Kisuk zeizai. In ah, bangmah na cih nawn ken a cih leh, a bul lam om lai, zingte pua leuleu di, ci hi, ci hi, mate. Ai, tua ahih manin ah, pasalte pen mate, nong sawn khak vang lo, a bul lam a pawngap vive hi ung ei. Topa telsiam in thupha hong pia hen. I kidinpih, i pankhop ciangin na lianpi kizo a, na khempeuh, i sep lah om lo hi, cih i gennopna ahi hi. Eleanor Roosevelt i cih pen America President pa i zi hi in ah, aman a bang a na gen hiam cih leh, "Great minds discuss ideas," ci a mate. Ngaihsutna liante in ah thu kikum in, "Average mind discuss events, the small minds discuss people," ci in ah. Mi thupite in ah thu kikum in, ngaihsutna thupi a neite in ah thu kikum in ah, bangci kalsuan ding, bangci hauh ding, bangci na khangto ding, cih bangin thu kikum uh a. A laihawlte pawl in pen, tuni in bang piang, Zomi Nam Ni koi teng a kizang, tuni in a inn veng pan bang na sem, tuni in a inn vengte in bang meh cih khawng kikum uh hi. Ahih kei leh a niam, a tual niamte in ah, hia nu a kizep dan, hua nu a pau dan, a bang dan, ci uh, ci hi. Tuni in ah Zomite pen suangneu zong, suangpi zong suangneu in thek a cih bangin i dawl om tek ding hi, i level om tek ding hi, ahi zongin ah eima i phakna ciangciang ah, thulian, thuhoih i kikup ding i kideihsak ahi hi. Tua i cih ciangin, thulian i cih ciangin bang hiam cih leh, khantoh nading, a phatuam ding, a met ding, laisim ding, nidang in ah khamtungah i om lai-in laibu sal zong om kentei, thu internet zong om kentei, ahih kei leh, a khangto zaw ding, kalsuanna ngaihsutna zong om lo ding hi. Ahi zongin ah tua bangte khempeuh tuni in ah hih san ah Zogam thak America i tun ciangin vai khempeuh hong kilamdangin, i vaikuan, i vaiciah kibang nawn loin, i thutheih, i thuzak hong kibang nawn loin, i ngaihsutna hong kikhekin, i duh i deih hong kikhek ahih manin, i value system thupi i sak, han lasak a, thaulot buaibuai, tuate sangin lai ongin, lai siamin, college kahin, university kahin, tua bangin ah mi lawhcing, ulian, mihau, vanhoih manpha a nei suah ding pen hong thupi zaw ta hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah i khantoh nading i gel ding hong hun mahmah ta hi. Tua dingin ah a gel masa i om kul a, a tung masate in ah a tung nunungte, a thei nai lo i om ahih leh, a thei nai lo zawte, i hilh ding, i makaih ding i tavuan ahi hi. Na hoih i theih ahih leh i kihilh mengmeng ding hi a, na hoih na thak i theih ahih leh a kihawm sawn dingte ei bekin nei hi loin, ei bekin zang hi loin ah a semkhawm ding, kihilh dingte hi hang cih ahi. Tuni-in ah khangnote a dingin denin ah tutphah hong kicing loin, tua bangin a om ciangin ah khangnote hong diang ziahziah in ah tutphah hong kaikhia in ah tutphah hong gual ziau uh hi. Sawl kul lo, makaite in tua va hih vo ci-a sawl sawl kul lo a, tua banga i sep ciangin a kisam khat mu a, khangnote in ah i sep ciangin takkheh Zomi ci-a i sep ciangin i khutma in ah tu-in ah nuamtakin kitu dimdem hi. Bang hang hiam cih leh, aw, khat kingakin ahi ding kisawl in ahih lehang cikmah ciangin ah kizo pak lo ding hi. Ahi zongin ah kingak loin sep ding i muh bangbang i sep ciangin i minam, ahih kei leh i nuntak nuamin, i kikhawm nuamin, i vai nuam hi. Tuni-in ah Zomite pen i khanglui-ah i pu i pate hunah nek ding a om ciangin a nunung ding a kituhte hi a, sep ding a om ciangin ken ka sep khak kei leh ci-in ah a sem masa ding a diang masate hi hang. Tua pen Zomite in ah i ngeina ahi hi. Tua pen khangnote in ah zong ciamteh un, thei un. Nang bek kihuai, nang bek kikhual hi loin, aw, a thanem zaw deuhte, ahih kei leh a naupang zaw deuhte, tua bangte khual in ah a sem theite in ah sem masa ding, a nek ding a om ciangin ah midang ne masasak ding, a kicin kei leh zong en ngawl zaw ding, bang khat zaw ding. Tua pen Zomite ngeina, Zomite spirit hi. Nungak tangval in ah tua pen i minam a kalsuanna hi. Tuni-in ah America i om hangin i neih leh i lam hong kicing zaw deuh mah taleh i ngeina hoihte paituan kei ni. Tua ahih manin ah a masa ding, a nunung ding i gelsiam ciangin tua pen hong lawhcing mahmah, hong lem mahmah ding hi. Khangnote thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh music tum ding, la sin ding ci-in ah kisawl, hong makaih dingin ah kisawlin, amau zong kisin pahin, music khempeuh hong set up in, hall zong set up in, tua bangin ah hong sem uh hi. Tua bangin ah amau tavuan zo takin ah tavuan a kipiate a kisep ciangin minam hih nuamin ah tuni vai zong nai 4 in ah kipan pah thei in ah, aw, bangmah hun a pelem om het loin kikalsuan thei hi. Tua ahih manin ah i pankhop zel, tavuan hong kipiak leh tavuan hong kipiak kei leh zong a kisam i muh leh a sem dingte hi hang. Tulsa ka va zin in ah January ni 6 ni-in ah Zomite nau pua lingleng kawmin ah a tate uh pawlkhat a khut vua lenin zingsang bus sang kah dingte bus station ah, school bus in hong pick up ding ahih ciang khai in a pai lengleng uh a, a nung va khat pua lengleng uh hi mate. Tua pen hih khawngah min a nung va nau pua khol lo ahih cianga ei pen, aw, hihte pen Zomi hi cih hong thei mahmah ding. Bus hawlte bangin, aw, hih lai-ah huate veng tung ta ing ci-in ah hong thei mahmah ding uh hi. Tua ahih manin minam i hihna tua sanah khat kila kidawk a, tua ciangin ah i minam hihna pen dena i lam, dak lam mate. Tua ciangin ah sawngsik, gamvak a galkuan a lawhcin ciangin ah gualzawhna lasa in ah nopphuahnate, ahih kei leh nau min i kiphuahnate, nau min kiphuak a, nau an kitawi a, pi le pute loin nidangin si vui thei lo a, tua ahih kei leh mo man kipia inah mo man khawng, ahih kei leh tua bang inah i hih ciangin i ngeina hi a, i pute le lamphung kineh zo lo ci inah pute zu kikholh in tua bangin i om ciangin, ahih kei leh i lungdam ciang inah pawi bawl inah tua dan gotah lam khawng lamin, ahih kei leh lamgui khawng lam inah tua bang i hih ciang i ngeina, mi i a neih loh ei a tuate a sem i hi hi. Tua bang inah Zogam ah nuamtak i om laitakin, Zomite ei le ei inah i om laitakin, Mangkang gam kek teng pai-in, Sia Lum hong pai toh ciang inah Zomite zong, tua bang inah hong lut ziau thei lo e, ci inah a na lehkap go ciangin Mangkangte tampi si inah nungkik uh a hong lel un. Tua pan inah amau zong, eheu, Zomite khauh ve e, ci inah a um mo sangin paito ziau ding, nang zoto ziau ding, ci dan a ci uh pen, aisa sawk ang hong paito sawm dan, hong nawk ziau sawm pen hi lo ahih cianga tampi sih lo ahih ciangin ah khatvei hong kuan leuleu in i pu i pate in zong, ehe, i lawmte khawl sawm lo ahih leh, ci inah i galdo a i kisih sangin kilem inah hi lehang nuntak suah, nungta suah, nuntak suah zaw ding hi hang ci inah kilemna bawlin tua pan inah Mangkangte hong pai inah Mangkangte inah ei ut loh inah ci ni, Zogam hong uk in. Dena Mangmang le Sungsung in hong gen mah bang inah February 20 ni inah Zomite inah Mangkangte ciah khit uh ciangin ko le ko ki-uk ta nung mate. Ci inah Abraham Lincoln inah government of the people, for the people, by the people mate. Kumpi cih pen mipi a ding, mipite bawl, mipite hanciamna mah tua pen mah Zomite in zong February ni 20 ni inah Falam Conference pan inah Zomi nam bup khuapi pan inah ei le ei ki-uk ding hi hang, siah tung siah phei bei ding a, a gal khat pana ki-uk cip cih bang hi nawn lo ding, ei le ei vai kihawm ta ding hi hang a cih uh ciangin tua ni pen Zomite adinah Mangkangte hong lut ma i nuntakna ngeina, i suahtak ngeina mah kilut kik ahih manin tua ni pen Zomite adingin ni ciamteh huai le ni thupi hi inah ei le ei i ki-uk kik ni hong suakin tua ni pen Zomi Nam Ni a kici ahi hi. Tua hi leh tuni inah ei le i suakta ta hia le Zomite? I suakta takpi hiam? I sanggamte inah Zomi Nam Ni zang thei lo, phalna kipia lo cih khawng i za a, i lungnuam lo hi. Ahi na, i gelh theihna tengah gelh, i awt theihna tengah awng, i holimpihte kiangah hawng hi hang. Tua ahih maninah Zomite zong i lungsimah i theih ding honpi khat om ei mate. Abraham Lincoln mah inah, "Those who deny freedom to others deserve it not for themselves." Mi suahtak nading a phal lote in zong amau zong suahtakna nei kei uh hen ci hi. Suakta taka mi a nuntaksak theih kei uh ahih leh amau zong suakta kei hen. Cihnopna mi khempeuh suahtakna nei hen a cihnopna hi. Tuninah Zomite February 20, 1948 paninah Zomi Nam Ni zanga. Ahi hanginah tuninah i lungsim a suakta hia? I lungsim a suahtak lohna om kha lai ding hi. Ahinah gentehna inah ci ni. Tuinah America tungta hi hang. Portland ah nuamtakin om hi hang mate. Zan i mut dindel lai inah i kong kikiu dinga, pawta puak, pawta pua dingin a pai un ci kha lamah ciang kisawl kha lo ding ahinah. Cih lungpatau om nawn lo ahinah. Ahinah. Ahi hang lampi a pai, sumbuk khat na pai ciang Kawlte na kimuh leh na lungsimah bang om a? Kawl pau a hopih ding a sa hi kha na hi ve. Ahinah. Tua pan na suakta ta hia le? No. Kawlte khat mu lecin, "Amah, amah," ci. Ahinah. Sia zi, sia. No need. America hita, suakta ta, liangko kikim ta, Zopau a pau ding, dam maw lawm? Ci ding theih kei le. Ha? A ci le. Ah, Zopau na kisin o, ci lel ding e. Ahinah. Tua ahih maninah Gamthak ah, Zo gamthak America ah gamtat thak, ngaihsutna thak tuni-in ah gen nuam hi hang, suakta ta hi hang. Tua ahih manin tua mi tungah to i kaih denna mate, hi ding i sak pen a na hi het lo mate, aina kul tuan het lo hi. A level kikim hi hang. Tua ahih manin amau pau i hopih sese kul lo hi. I kihopih nop leh Mangpau hopih lel ding hi. I theih kei leh kamphen sam lel ding, tho ding, aina hi lel lo maw? Kamphen sam lel ding hi. Tua ahih manin ah i lungsim ah Zomite in ah computer i ciang a program a lui ciang bang ci, bang a i ap a thak guang hi veng mate. A lui pen gentehna Windows 7 bang uninstall in ah mate, uninstall lakhia in ah phiat in delete khin in, tua zawh ciang a thak Windows 10 bang pen install kik aina. Tuni in ah Zomite in ah Kawlpau pen uninstall ding in ah i khuak pan a, aina Zopau bekbek pen install ding hi hang, aina. Aina, tak khe Zomi. He. Tua ahih manin ah i ngaihsutna ah bang hangin kei mate, minam khat ahih manin, minam khat i hih manin, Pasian in minam khat hong bawl ahih manin i hihna pen angtang ding hi hang. Mi pawlkhatte mai-ah a va ki bang ci dia, a va tokai, i lungsim khat ah tokaihna, niam kisak zawkna ahih kei leh tua bang, tuate khempeuh i phiat ding hi ta hi. Zogam thak America hi a suakta hi ci-in ah na deih loh dan khat hong kici leh zong palik a sam thei hi lai na hi ve, aina. Tua ahih manin ah Zomite i khantoh nadingin ah gamthak ah gamtat thak, ngaihsutna thak i zat ding ahi hi. To i kaih kul nawn lo hi. George Washington in ah, America President George Washington in ah, "I'll die on my feet before I live on my knees." Ka khe tawh ding tintenin ka si zaw ding hi, khuk ding a mi mai-ah kunkun a ka nuntak sangin ci hi ve. Aina, mi sila ka omsa, mi sawl a, mi a nopnop a, a utut a hong cih a ka om a, manphatna ka neih loh, value nei lo a, mawkna, nuntakna manphatna nei lo a ka om a, mi sila ka om sangin manpha takin ah ka si zaw ding hi, ci hi. Tuni-in ah Zomite in ah i hihna diktak, i minam hihna angtanpih in ah, ei hihna zong thupi bawlin, mite zong theisakin, tua bangin ah level kikim in ah gamta ding hi hang i cihnopna hi. Lawm dangte, midangte mudah ding, simmawh ding, neu ding cihna hi loin, ei zong mi hi hang. Tua ahih manin ah tua level in ah ei zong awm phosa in ah, mate, Pu Song Theu lai-at bang hi leh hong kiphatsak pai lanlan lo a cih dan pen mate. Piancil pan a ciah ciangin ah Tedim a pai ciang lawmte hong kiphatsak pai lanlan lo ci-in ah awm phosa in pai lanlan hi ci mate. Tua bangmah in ah kei zong Zomi hing, minam khat hing ci-in ah i hihna i nuntakpih ding hi. Den in ah naupangte in ah, "I'm proud to be a Zomi." Zomi ka hi angtang ing ci mate. Zomi i hi angtang ding. Angtang cih manin ah midangte simmawh muhdah ding cihna hi loin, tua banga mi mai-a, mi sanga niamzaw ngaihsutna i neih ahih leh tua khempeuh uninstall, tua ciangin ah ei i hihna angtan in ah tua install ding hi hang. Tua mah bangin ah ngeina mate. A nihna, Zogam a i om lai-in ah, mualtung a i om lai-in, hiangzing i khensuk ma-in a citak mahmahte hi hang. Inn zong tawh a kalh lote hi hang. I ui i ak zong a huang sungah kilh kul lo, khit a bang khat loin tua bangin a tengte hi hang. Ahi hangin ah hiangzing pelsuk hang a, Kawlpi i tunsuk ciang, Kawl lak huih i dik ciang, i lungsim ah bang om hiam? Sem lo a nek nopna, baih taka hauh nopna, ol lo a nuntak nopna, ngian ci ni, ngian tawh nuntakna, tua bang khawng kisinin tua bangin ah kiom kha hi. Tuni-in ah America ah kiom a, ngian ahih kei leh na le muh kizang hi lo hi. Aina, Justice i cih pen, thukhen zum ah pen na le muh kizang thei lo hi. Na man le a man, na man kei le a man lo hi. Tua ahih manin hih gamah om ahih manin thudik thuman tawh nungta in hanciam in a hahkat ding hi hang. Vaphual banga citakte hi hang a, vaphual nupa pen amau kikhen ngei lo hi. Vaphual nupa pen khat a sih a ahih leh gamvakte in ah vaphual khat kap in ah si in ah hi leh a nu khat ahih kei leh a khat zaw pen in ah kum 2 sung a kikholhna mun khempeuh uh zongin zong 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 leng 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 in a muh nawn loh ciangin vantung a lengto in ah lei bawhsukna in ah kisihbawl hi. Bang hang hiam cih leh amah bekin vaphual nungta lo hi. Pasal dang a na zong ning, ahih kei leh zi dang a na zong ning cih bangin ah muanhuai loin om lo hi. Vaphual nupa citak, a citakte ahi. Tua tawh a kiciamtehte hi. Tua ahih manin tuni in ah cihtakna tawh hih gamah kalsuan dingte hi hang. A thumna ah Zogam ah ahih kei leh Kawlgam i om lai-in panmun i let ciangin, President i hih ciangin, Secretary i hih ciangin, ahih kei leh Chairman khawng i hih ciangin na khempeuh pen ei thu thu hi mawk hi. Ahi na, na khempeuh ei thu in ah ei pen buzi hi ta. In mi khempeuh in hong mai-et pian le ut, mi khempeuh in zong hong mai-et kul a om, zong mai-et kul takpi, thu zong nei takpi, ahi na. Bang hang, amah sangah thunei zawm nawn lo. Ahi hangin ah tu-in ah gamthak, Zogam thak America ah i tun ciangin makai dinmun, panmun dinmun pen buzi sepna hi loin service mate, mite a dingin a sepkhehna hi, mite a dingin a kipiakkhiatna hi, mite a dinga kalsuankhehna hi. Tua ahih manin thalawh om lo, a met ding om lo, khasum om lo. Tua ahih manin ah mite a dingin kipiakkhiatna hi. Tuni in ah hih gamah i om ciangin i ngaihsutna ah makai i hi zong, a nungthuap i hi zong, mipi i hi zong, a fair lo, a man lo a makaihna om lo hi. Mi khempeuh in ah semkhawm, mi khempeuh in ah hihkhawmin i mungtup pen ei mimal hamphatna hi loin mipi hamphatna hi a, ei teng hih tuni a hih a nuai a naupangte hong khantoh nading, hong theih nading uh, den a upate lamte khawng hong theih nading uh, tua banga i sep ding, i bang khat ding hi-in, tuni in ah makai dinmun pen i gam lui a nung lama gam khatna i om lai a dinmun bang hi loin hih sanah pen mipi a ding sepna ahi hi. Tua ahih manin ah a kipia zo, a sem zo a bang khatte, tuate i dinpih ding, i thapiak ding ahi hi. Tua ahih manin ah khangnote zong den in ah conductor pan ah ko zong tua lam teng hilh un ci a, hi mah hi, khangnote in ah lam sin un, ngeina sin un, ngeina kan un, thu kan un. Mate, nu le pate in bang ngaihsutna nei hiam? Na inn sung uah na nu le na pa in bang geelna nei hiam? Na inn sung uah na nu le na pa bangci na huh thei ding na hiam? Cih kan un, hih un. Mate, tua pen khangnote in ah i tavuan ahi hi. Zomite pen i nu le i pate thumangte hi hang a, ei ut bangbanga a gamtate hi lo hi hang. Uzawte thu a kimang, uzawte zahtakna a kipia ahi hi. Eleanor Roosevelt mah in ah bang ci hiam cih leh, "When you begin to cease contribution, you begin to die," ci hi. Nang na minam a dingin piakkhiatna, na minam khantoh nadingin na sepnot kei a hih leh, na contribution na neih kei a hih leh, mi khantoh nadingin ah sep na neih not kei a hih leh, mate, a phatuam ding na sepnot kei a hih leh, nang pen a si si hi hi ci. I pumpi bel nungta kha inteh, ahi hang i nuntakna pen a si nuntakna hi ta hi. Tua ahih manin ah i minam khantoh nadingin sem ding hi hang. Minam hoih nadingin ah sem ding hi hang. Laisiamte, ahih kei leh, pilna neite, siamna neite, tua bangte, ahih kei leh i minam mi a theih nadingin angtang takin ah a dinpih dingte hi hang. Tuni in ah ka lungleng mahmah na khat om. Ka khuadak ciangin Zomi pawlkhat gam nihna khawng i om lai-in ah i makaite pawlkhat tuni bangin ah a mel i muh loh ciangin i lungsim ah khuangaihna om hi. Bang hang? Makai khat in ah, kua, George Washington in thei mi, aman ah Aman a gen pen bang hiam cih leh mi khat pen bang lungsim nei hiam cih na theih nop ahih leh, hih mi pen bang mi hiam cih na theih nop ahih leh, haksatna pen thuak thei tek hi ci. Haksatna pen kithuak zo tek hi. Aw, Abraham Lincoln in ah, "Nearly all men can stand adversity, but if you want to test a man's character, give him power," ci. Mi khempeuh in ah a haksa pen kithuak zo hi ci. Mi hong simmawhna khawng, mi hong kosiatna khawng, an ngawlna khawng, simmawhna cih khawng, nenniamna khawng kizo hi ci hi. Ahi hangin ah mi khat ahihna taktak na theih nop ahih leh power pia in ci. Thuneihna pia in, thu neisak in ci. Thu na neih ciangin na gamtat dan pen na mihing hihna taktak, na hihna taktak hi ta hi. Mate. Thuneihna na neih ciang nang bang lungsim na nei? Na kiphasak maw? Ahih kei leh na ki-angtangsak maw? Mai-et na kul maw? Ahih kei leh mi na simmawh nuam maw? Mi na bang khat nuam maw? Ahih kei leh mi it maw? Mi ading sem maw? Tua bangin ah ahi hi. Ahih kei leh a lehlamin gen hi lehang, thu na neih nawn loh ciang, power na neih nawn loh cianga na gamtat zia pen na hihna taktak hi, cihna ahi hi. Thu i neih nawn loh ciang, president khawng i sep nawn loh cianga Zomite kikhopna khawng pai nawn lo, Zomite lakah zong kihawm nawn lo, bang i hih leh bel minam it taktak i hi ding hiam? Tuni-in ah kingaihsun in. Nang thupi sung, nang nopsak sung bekin minam na it, ahih kei leh thuneihna, panmun na neihna, na bang khat lai bekin ahi ahih leh, ahih kei leh na gentheih lai, hong kihuh laitak khawng in ah na minam it na hi ahih leh, itna taktak hi lo ahi hi. Tua ahih manin ah power na neih ciangin, thu na neih ciangin, ahih kei leh thu na neih nawn loh ciangin na gamtat dan pen na minam na it taktak hiam, na minam adingin na sem taktak hiam cih ki-etna ahi hi. Tuni-in ah ngaihsun un, khangnote, nu le pa, u le naute in, tuni-in ah i tate hong khang lai dingte, ni khat ni ciang kai dingte bangci-in ah khang le i hiam? Itna taktak a nei dingin i deih hiam? Pilna sin un, hauhna sin un, America degree tampi om hi. Master, PhD dongin ah kisin thei hi. Ahi hangin pilna na nei zongin na minam na theih kei ahih leh, na minam nang le nang na hihna na kigen theih kei ahih leh, na minam na angtanpih kei ahih leh, na dinpih kei ahih leh, nang le nang na kitheih kei ahih leh, mi in hong zahtak khol lo mai thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah i gen nop pen ahih leh, Topa in ah America hong tungsak a, i minam nite nuamtakin zangsak in, i lamte hong laksak thei in ah, hun nuamtakin ah zangkhawm thei hi hang. I pankhopna hang hi, thupi hi. Ahi zongin i mailamah zong i hanciam tohtoh ding om ahi hi. Galdo pen, mate, pasalte in ah, pasal takpite in ah galdo pen, kido pen thupi sim lo a, ahi zongin ah galdo a kul leh nungkin lo hi, ci hi. A kul ahih leh en zong hanciam a i sep ding cihna hi a, haksatna om cianga nungkik a lungkia ding hi loin, ei zong a hanciam dingte, i minam khantoh nadingin ah sep a kul leh zong, gim a kul leh zong, a gim ding, a sem ding, a kan ding, a kihel teitei ding, a hanciam teitei dingte hi hang. Tua hi leh tuate pen sum tawh a kilei thei lo kham lukhu, mate, hi in ah, ni khat ni ciangin ah a gah i vekin ah zangkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni a hong paikhawm Zomi hong it lai zomte khempeuh aw, Topa in ah Zomite thupha hong pia ta hen. Topa in ah Zomite adingin a sem zo dingin thupha hong pia ta hen. Zomite a lamto zo dingin zong cidamna thupha hong pia ta hen. Zomi in mainawt henla, Zomi nam nih khansau henla, Zomite in Topa min thangsakin i minam i hihna angtangin amah bel tinten ding hi hang. Zomi Nam Ni dam sawt hen. Ka lungdam.